A continuación, realizaremos la integración de un servicio WCF con Bonitasoft. Para esto, tenemos previamente creado un servicio Hola Mundo con un método de integración Bonitasoft que recibe un string y retorna otro string con la palabra Hola Mundo concatenada con el string de entrada. En Bonitasoft tenemos el siguiente proceso: inicio, request. Acá vamos a hacer un formulario donde vamos a capturar el parámetro que le vamos a enviar al servicio web, y el response, donde vamos a hacer un formulario donde vamos a pintar la respuesta. Para ello hemos creado dos variables de proceso, una envío y otra respuesta. Con estas dos variables vamos a crear el formulario de envío y el formulario de respuesta. Luego, en el envío, vamos a execution, conectores de salida, SOAP Web Services, Web Service SOAP 1.2 y le damos clic en siguiente. Un nombre al conector, siguiente. Para este caso no tenemos usuario ni clave. Nos vamos a apoyar en el SOAP UI para sacar los datos que necesitamos para realizar el conector. El service namespace, vamos al SOAP, acá tenemos nuestro servicio agregado. Vemos que funciona. Vamos al binding, le damos clic derecho, Show Interface Viewer. Acá tenemos el namespace. O podemos ir al WSDL Content y allí podemos capturarlo. Copiamos el namespace, pegamos. Service name también lo tenemos ahí en el WSDL. Definición name Hola Mundo. Damos clic en siguiente. SOAP Action. Hay que tener en cuenta que acá solamente el servicio tiene un método. Normalmente se crea un action por cada uno de los métodos que tenga el servicio web. Entonces, tener cuidado para elegir el que sea correspondiente a la integración. Lo pegamos, el port name, vamos al WSDL, WSDL port name, endpoint address, en service endpoint, copiamos, pegamos. El binding depende de la versión del SOAP. Para este caso es 1.2. Perdón, 1.1. En el caso que sea versión 1.2, es necesario poner SOAP 1.2. El envelope, en este caso es nuestro request, copiamos, pegamos y ponemos el nombre de la variable que le vamos a enviar, que es envío. Le damos siguiente, siguiente. Acá seleccionamos, para este caso podemos seleccionar todo. Si queremos el print debug info no es necesario, pero lo vamos a seleccionar. Damos borramos, solamente necesitamos una variable que es la respuesta. Vamos en edit, seleccionamos document body, luego script, y acá ponemos el tag de donde está nuestro elemento que queremos
mostrar en la respuesta. Podemos ir al SOAP. En este caso el tag donde está nuestra respuesta es integración Bonitasoft response. Copiamos, pegamos y lo que le estamos diciendo es que nos retorne el ítem 0 de la lista y retorne el valor. Para este caso, el ítem 0 es integración Bonitasoft resulta. Y le damos en OK. Finalizamos y probamos nuestro proceso. Vamos a request, hacer, submit y el response. Acá ya tenemos la respuesta del servicio web. Esto fue la integración de Bonitasoft con un servicio WCF.